Узрост спорту не перашкода. Гарадское культурна-спартыўнае свята ветэранскіх арганізацый сабрала каля сотні ўдзельнікаў. Турнір прайшоў у шосты раз. Яго прысвяцілі юбілею вялікай перамогі. У спаборніцтвах прынялі ўдзел людзі ва ўзросце 60+. А спрэчыць лідарства ў розных відах спорту сабраліся 8 каманд. На імправізаваных станцыях разгарнулася нежартоўная барацьба. Кожны спартсмен імкнуўся максімальна дакладна і вынікова справіцца з пастаўленай задачай. Возраст – это не количество прожитых лет, а состояние души. И когда душевные порывы наших представителей старшего поколения позволяют им участвовать и в общественно-политической, культурной, спортивной жизни города, это, собственно говоря, вот пример нашему подрастающему поколению. Кроме того, что мы Белорусский союз женщин, но у нас еще есть мужское крыло. Вот. Поэтому мы стараемся участвовать во всех этих мероприятиях. В прошлом году мы заняли третье место. В этом году мы надеемся, что мы улучшим свой результат. Практически любое состязание в масштабах этого спортивного праздника, оно постижимо, достижимо. Ну а элемент удачи и везения никто не отменял. Готов к любому направлению в силу меры возможностей. Падчас гарадскога культурна-спартыўнага свята ветэранскіх арганізацый прадстаўнікі тэрытарыяльных цэнтраў сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва прэзентавалі немедыкаментозныя методыкі аздараўлення. Для людзей сталага ўзросту арганізавалі майстар-класы па суджок-тэрапіі, кемфуту, сустаўнай і дыхальнай гімнастыках.